Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa, tuáñr hotá fúinni, beggún fúinni. Ele hár bede tela, maze ekkán hotá tuñí hoiyó de, hár be baade sakin no óibo, telar baade sakin óibo. Asole modar híyan no. Asol hár be edde telar estemalor modar óilde Rohingya zobanot ze lofzor maze hár bas asé, er maze hár be diya foribo, zera hamza sakinor bas asé, er maze tela diya foribo. Zen mosolan gor, dor. Iín óilde hár bas asé, iínor maze hár, há diya foribo, iínor bas sakinor foribo. Ar ziínor maze hamzar bas asé, iínor maze tela diya foribo. Zen fuk, fuk, uggwá fuk, ar uggwá fuk. Fukor maze tela nai, fukor maze tela asé. Ibar maze abazore tojziya goille, ibar maze hamzar bu fa za, tela diya foribo. Asol modar híyan. Baki ene hár bai ekela foitto saile, sakin, er uggwá hár bas asé de tolla ekkán abaz, abazor maze ekkán asé, tula soman lager, ubar maze sakin soman lager, eriya. Baki modar óilde asol alfazor uore, Rohingya zobanor alfazor uore. Rohingya zobanor maze hár bas asé, ibar maze hár be diya foribo, zera hamza sakinor bas asé, mane fuk diya foribo, tela diya foribo. Yián óilde asol modar. Iín uwa rait rait bór, din din bór beci mehnotor sáñte óiye de ham. E alfaz, e horof inor maze, e horokat inor maze, afori fori inor maze, ar nahon na wagaira zin alamot ókkol di inor maze, Rohingya zobanor tamam alfaz ókkol aiyé ne no aiyé yián saibálla buliyóre, ebbar añáttu asé, aille ólor ére za foijjé. Aille ólor estelahat ín zehénot ana foijjé. Zaille ólor ére za foijjé, zaille ólor estelahat samne ana foijjé. Biyai dalar hotár maze za foijjé. Ete ruza mazar hotá, muháwarar maze za foijjé, sodor ókkolor hotá za foijjé. Er bade faárot za foijjé, zoñlot za foijjé, ar doriyat za foijjé. Ín beggúnore hátá gorí baade, ei zeddur Allar zator uore etemad gorí, zeddur Allah pake zehénot din, e mutabek banai diyé diya. Beci mehénnot baade. Ei hoto rait, hoto rait ene binna, ei ecarar baade óite fozor azan di felaiyé, ei babat beci mehénnot óiye. Te Allah pakottún añí dua gorí, Allah pake Rohingya zubanor kobul ók, ar zuban ibar zoriya Rohingya koumore furafuri faida dók. Te Allah dua goríba, añí tuáñra dua gorí, incállah.